Үтүө күнүнэн эһиги Таатта хонуннарын көрөҕүт. Ытык Күөлтэн Туора Күөлгэ уонна Игидэйгэ диэри тиэрдэр суол уһун сылларга улууска биир кыһалҕалаах суолунан биллэрэ. Манна ардах түстэрэ, сырыы тохтоон, хаайтарыы үөскүүрэ. Онтон былырыыҥҥыттан манна үлэ тигинэччи баран, Ытык Күөлтэн Туора Күөлгэ диэри тиэрдэр суол түмүктэнэн турар. Уйбай Иванович үтүө киэһэнэн дьэ үлэни-хамнаһы билиһиннэрэрэ. Биһи ааспыт сылтан манна үрдэ алба үлэ ыытылынна диэн этиэхпин наада. Ол курдук бу сүүрбэ километр суолга Бука барыта 700-тэн таха тыһыынча куб буор уонна 60 тыһыынча кумах таһылынна. Үлэ хаалынытыгар үрдээх эмиэ ыарахан курдук буолар этэ. Үрдээх дьыллара даҕаны үрдээх ардахтааҥын баҕа дьыллар буолан аастылар. Ол гынан баран үлэ бүтэн үмүрүйэн эрдэҕинэ көрдөххө киһи үлэлээбит дьон биһиги үөрэр буолахпыт. Баччаҕа диэри сырыы быһыннаҕын ахсын бу суолунан ардыгар сатыылаан, ардыгар тыраахтар эрэ көрөнөн айаны кыайар дьон билигин бу тыргыллар суолунан эрэйи билбэккэ соруктаах сирдэригэр тиийэллэр. Техникалар, трактордар иккилии-үстүү буоланнар сосуһан, ыһыахтыыр аһы пырсыабынан аҕалаан, ордук ыарахан условията. Уйбаан Уйбаанович Бочонин биригээдэтэ суолбутун оҥорон үөртэ нэһилиэк олохтоохторун. Суолу тутааччылар үлэ бүтэһик түһүмэҕэр сылдьаллар. Игидэй туһаайыытынан гравийы кутуу дэхсилээһин ыытыллар. Итиэннэ суолу кыйа бэлиэлээх тирэхтэри туруораллар. Бу сигнальный остуолба хаайа Хоту соторутааҕыта ол дорожнай туруорбуппут. Онно оттон 600 тахха штука сигнальный хаайыахтаахпыт. Бүтэрбит олох чугаһаата. Суолга аанньа махтаналлар аҕай, далбаатаан аҕай, кытаатын маладьыастар диэн хайҕыыллар аҕай. Онтон биһи үөрөбүтэр улаатта. Туора Күөл суола олоччу бүппүт буоллаҕына, Игидэй суола түмүктэнэрэ эмиэ бу кэлбит. Үлэни өрө тутар, быйганы баһылаабыт кыайыгас тэрилтэ эр хоһуттарын күүһүнэн барыта үмүрүйэн, кэлэр ыйга аартык арыллыаҕа. Көрөкү курдук Дэбдиргэҕэ диэри суол оҥоһуллан бүтэрэ олох кып-кыра хаалла. Быйылгы сылга Ытык Күөл, Туора Күөл, Игидэй хайысхатынан барыта 28 километрдээх суол оҥоһулунна. Онон мантан ыла Туора Күөл уонна Игидэй олохтоохторо суол куһаҕанын, амырыынын уонна хаайтарыы диэн тугун билиэхтэрэ суоҕа. Онтон Тааттавтодор үлэһиттэрэ этэллэринэн, сэтинньи 15 күнүгэр диэри болдьох иннинэ бу суол оҥоһуллан бүтүөҕэ.